Berikut ini daftar pelatih Liga 1 musim 2024-2025 pada putaran kedua. Joel Cornelli, usia 57 tahun, berkebangsaan Brazil, merupakan pelatih kepala dari tim Singoedan Arema FC. Chugura Teko, usia 50 tahun, berkebangsaan Brazil, merupakan pelatih kepala dari tim Pulau Dewata Bali United. Rahmat Darmawan, usia 57 tahun, berkebangsaan Indonesia, merupakan pelatih kepala dari tim Barito Putra. Pieter Huistera, usia 57 tahun, berkebangsaan Belanda, merupakan pelatih dari klub Borneo FC Samarinda. Imran Nahumaruri, usia 46 tahun, berkebangsaan Indonesia, merupakan pelatih kepala dari tim Malut United. Paulo Meneses, usia 46 tahun, berkebangsaan Portugal, merupakan pelatih kepala dari klub Laskar Sapekerap Madura United. Eduardo Almeida, usia 46 tahun, berkebangsaan Portugal, merupakan pelatih kepala dari tim Kabau Sirah Semen Padang FC. Carlos Pena, usia 41 tahun, berkebangsaan Spanyol, merupakan pelatih kepala dari tim Macan Kemayoran Persija Jakarta. Bojan Hodak, usia 53 tahun, berkebangsaan Kroasia, merupakan pelatih kepala dari tim Maung Bandung Persib. Fabio Lupendes, usia 52 tahun, berkebangsaan Brazil, merupakan pelatih kepala dari tim Persita Tangerang. Jan Olde Rijkenic, usia 61 tahun, berkebangsaan Belanda, merupakan pelatih kepala dari tim Dewa United. Mazola Junior, usia 59 tahun, berkebangsaan Brazil, merupakan pelatih kepala dari tim Super Elja PSS Lema. Gilbert Aguias, usia 40 tahun, berkebangsaan Malta, merupakan pelatih kepala dari tim PSIS Semarang. Emerald Abus, usia 65 tahun, berkebangsaan Indonesia, merupakan pelatih kepala dari tim Badai Pasifik PSBS Biak. Marcelo Rospaid, usia 53 tahun, berkebangsaan Brazil, merupakan pelatih kepala dari tim Macan Putih Persik Kediri. Bernardo Tavares, usia 44 tahun, berkebangsaan Portugal, merupakan pelatih kepala dari tim PSM Makassar. Paul Munster, usia 42 tahun, berkebangsaan Swedia, merupakan pelatih kepala dari tim Bajul Ijo Persebaya Surabaya. Ong Kim Swee, usia 53 tahun, berkebangsaan Malaysia, merupakan pelatih kepala baru dari tim Laskar Sambernyawa Persib Solo.